Voin hi September ni kuwa sang ni som ni pakhat ni nga ni ania Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tuna chuan Myanmar news te kanon puan lek do na ni Thantlang CDP le Burma sipai te inkana Burma sipai sompanga ai taman thi Burma sipai te CDM an lu chuan Thantlang PDF ten chiat nuai somruk pe kan tiam Chin State Hakha le Thantlang Township Inkara Burma sipai somriat vel le Thantlang CDF te chu September ni rukhan aninka pa Burma sipai lam hi mi sompanga ai tlem lo an thi thu le hliam anom nual thu CDF lam chuan an soi he inkana hian CDF lam thi le hliam anom lo thu hriat ani September ni riat lai lama po khan Burma sipai te le Kanpelet CDF YDF so te tangrual chu Chin Magui in rina muna Darkar ni velan inka pa Burma sipai lam hi somni chungan thi thu le Kanpelet CDF lama pasari so YDF lama mi pathumin hliam an tuar ti hriatani Burma sipai council hnuaya sipai le police te chu CDM an lu tani chuan Myanmar poisa chiat nuai somruk an pek don thu Thantlang township chuan September ni rukhana puang Burma sipai council ten dan lova mi puyan soi sakle an tha chiam thina wangin he mi do le tura mi puilam tang du sipai te chu Thantlang CDF te chuan kan welcome vek chewa Burma sipai council sipai te inral thuam ne na mi puite thlopa CDM alu turin kan som chewani CDM zom te chu lo man thatok takpe kan ni don ani tin thu chu an siam ani heng ba ka hian ro kholna wanga ral thuam tel lova CDM alu duan mani poin mi puite hian duat takin hun tha tak buat saisak an nianga tin Thantlang PDF pol te chuan an ta lang bok heti lai hian Chin State Malam Tonjang Township Police Station a thok mek police khan chin thung chu Burma sipai council hnuaya tho chun zom adu to lo wangin September ni sari khan CDM zom thu Tonjang tual chung mi te chuan an soi Phekhon region a Burma sipai le PDF anin kap na sa hle September ni ria jing khan Phekhon region kung shua le phuche kho inkara PDF te chuan Burma sipai motor an bom chi saka he min hu hian in ka na ye thlengzui tanghal ni nan soi Phekhon kho a Burma sipai motor tlan lut panga ding mek te chu PDF lamin an thei to pinan lo be ngala sipai motor panga jinga pakhat chu bom mangin an ti pu saka amma tlan motor pakhata chuang sipai ho nen hian darkar khat chuang in kap zui ta ani Burma sipai ho hi ral thuam lian mangin PDF te an beile thu PDF jinga mi pakhat chuan a soi ani he inkana hian PDF lamian him veka Burma sipai lam mi thi le hliam an oma thi le hliam za takero chiang taken an hre thei mai ri lo ni in a hmuna mi pakhat chuan media a hril ani Burma sipai le KIA nam sipai te anin kap na sa hle September ni ria jingdar som le minute somli panga vel khan chana engle singboyang lamakal Burma sipai zachuang ta chu Lajia Buma Kachin Independent Army KIA nen anin kap na sa hle ani chana engle darung in kalpona chanaeng singboyang konghi September ni sari jing khan KIA in andanga chanaeng atanga motor tlana hui panet khuwa andangani singboyang atanga chanaeng motor kal ho hi Lajia Bum khuwa KIA battalion 45 in anlodang vele thungani darung khuwa mi pakhat in a soidan chuan Burma sipai ho hi hriat lo kan nia Burma sipai ho hi singlunga an thleng to ani anti KIA te chuan inkal tlang lu ani chuan kanin ka pang ti an hrila ma se Burma sipai ho hi chunglam order musa kalan ni wangin an kal tlang ngai an rin thu KNG in an ta lang anin ka na chungchang hi khuami na soidan chuan tun hnaya anin ka silai puak thom kan hriat ma sak ber atang khan tun thleng hian silai puak thom hi alare lo ni nan soya tual chung mi te chuan soi zelin September ni sari khan Burma sipai ho an ron thlenga KIA ten an local lu ani chuan kan ka pang an ti nu rei lo te a Burma sipai lam hian anon kal chilani chu wangin September ni ria jing khan anin kap ta ni ati Burma sipai in sarkar na an lak nu khan
darung khua hian Burma sipai ho hian om hmunan khuara ROC tanai nga anon fuan khomani he hi hria in KIA Battalion 45 te chuan helai hmuna hian om hmunan khuar ve ngalani ati September ni ria jing in ka na wangin lajia bung khua cheng ho te chu mun him lama an tlan thu akhomi pakhatin media he na akhrilani 3 September ni sari sigaeng le kachin ram ria KIA nam sipai te le Burma sipai te in ka na chuaka KIA lam hian Burma sipai an ka phlum nuala anral thuam te po an lak sak nual ni bok ni in an soi ani Mipui Revolution D-Day a Mandalay Zirlai te antel don datahan po sinatar landanin September ni sari khan Mipui Lungrual Sarkar National Unity Government chuan D-Day a hian Mandalay Township Base University Zirlai Pol som pakote antel don thuan chua chu vele Zirlai thalai rual te chuan kan theiang angral thum kengin Burma sipai te kan beidon ani tin Mandalay Base University Zirlai Hroi tu pakhat chuan RFA hrilani tuna chuan kan in peirenga thile thau polin in do kan in huama mi sanga chuang an khung toa mi sang khat chuang an that to boka mi puite hian ti tur kan nei ta ti na soi bokani September ni sariarin lo tak an puan Zirlai po som pako zinga hian Yadana Pong University Zirlai in Suikhom Pole Mandalay University Zirlai in Suikhom Polte baka Ramdang University Zirlai Polte po antel thu hriatani Hakha khochunga in kana thleng September ni sari khan Myanmar sana Zandar Kovel khan Hakha khochunga in ka thom le bompuak thom hriat tranania NUG in D-Day a puan hu tangin Hakha Calvary Baptist Church bula in kana thleng zui ngalani he in kana hian James Boylian thangapa pupu kungchu abana ka funia thisena chuana satawangin September ni sari zan ve khan damdo in panpui ngalan tuma ma se in ka thomare mailo wangin damdo in lama hruai nga manom lova liam tur chungin khowar hun nga pui ni ta ani khowar nu hian damdo in lam panpui turin an nge na he thu buat sei ni la hian a chanchin kan khezui talo ni tin news chuan a puang ani D-Day puan ani nuin tamu security ten mipui hne na thu chu an siam ngal mipui Lungrual Sarkar NUG chuan September ni saria D-Day a puan nu khan tamu security pol TSG chuan mipui hne na thu chu a siam ngal tian soi an thu chu a paruk ba ka Burma Sipai Council telaka in nam noi te reng reng chu kan nuai chimit vek don tin an ta lang nge nge ani man mo thak tak le tu tak thilani lo chuan voina tang hian mi puita jin chuak lo tu le mani chak khai in lei khol turin an cha ani a theina chin china PDF te information pe ram tura angen rualin Burma Sipai Council le police te omna hnaya omte chu in thiar fil hing turin an cha bok ani ram soi chi ata wanga man u ya tu chu ani to NLD Sarkar lai khan on san su chi le Sarkar soi chi ata wanga pu section 124 aman tak u ira thu chu Burma Sipai Council 10 September ni sari khan an chua kumsang hi som pako chung khan mai township le Yangon township campaign a athu soina Sarkar le state councilor te soi chi na man tuma tlan chi nuin November ni sang hi som ni khan Lanmado township Western District Police Station a ain pein man ani tichuan in sing zela tan tirani nu Burma Sipai Council te Sarkar hun la hian an chuata ani tho khatlaya Myanmar politics chungchanga khovel khriata vorlar chiam tu tun nuwa mi pui PDF te nena thokmek asin tobo ka chuan uira tu hi firfiak military council in anrin chan hle nia hriat thu soya chuti line pol then khatin an du dan dana manro pakhat anga an mangkol vel chu mi puila min nui za thak thlirin an thlir to zo kani mei thavela anlak uira tu video chu tu na hian social media lama an vorlar thale le ni nan soi UK in Myanmar hrek na thara siam United Kingdom chuan sipai chakna hanga civil sarkar pai thlang na Myanmar ram hrek na thara siama kumin February ni khata civil sarkar thu nei na hne chu tu Burma Sipai tho puya sum le ra thu manga pui tu company Thus group of companies le
adin tu teja an threk thu UK Foreign Ministry chuan a soi teja hi sipai te hminga ral thuam leina tura inrem na siama po a innam hnoi ani ati hemi ma hian United Kingdom hian Myanmar sipai sarkar ne na inzom na nei mimal le pol then khat threk na alo siam to bok UK Foreign Secretary Dominic Raab chuan hemi chungchanga hian thu chu siamin sipai sarkar chuan Myanmar mi puite beina chu ti top tumna alalan tir lawani tin an tho puiram dangtenen sipai sarkar in poisai lo mi puite baya mi pui tha na ta nan man tural thuman lak lu dang turin thei to pan chu don ti asoi hrek na thar asiam mang hian thu group le tejan Britain rama until nei te chu khoiche theilawin da an nia teja hi an ramalu an khap bok ani sumdong lian teja hian Burma sipai ten ral thuman nei theina tura human rights na sataka apal zu na po athlo pani tin sipai ho tulu tenen inzom na nget tak an nei ani anti United Kingdom hian sipai ne na inzom na nei Myanmar James Enterprise Myanmar Economic Holdings Limited po alo khrek to bok ani July tha khan US sarkar point sipai sarkar information minister Chit Nang investment minister Ong Nang U labor and immigration minister Chin Chiang le social welfare minister Ted Khin Baka state administrative council member pathum le anchung te khrek na alo siam to bokani Burma sipai ten February ni khata civil sarkar thu nei na an hne chu awanga lungoi lo na chu mun sang sanga lalan ti rengania norhuai kho jinga mi sang khat somli panga chu Burma sipai te kutuarin an thi towa mi sang ruk chuang tan ti ran ni to bok ni in rights group assistance association for political prisoners chuan ata langani KNU KNLA military general Shopil Sein athi KNLA sipai general Shopil Sein kumsom sari pangau pa chu September ni ria jingdanga khan Mashot damdo in Thailand aboral military general Shopil Sein hi junthum thisen sang lunglam har sadna nayania anan na hi athi puita ani aruang hi William ani nuwa thildang poimom te chu boipui chun zom halani tur thu afanu no cha sia in KIC hril ani military general Shopil Sein hi kumsang khazakwa somruk pali mars ni sompanga KNU mi puitan Karen revolution na zoma military na hi kumriat chunga thonuin kumsang ni pali khan general rank ka kai santirania ama hi KNU chairman hunle KNLA deputy general Bauralta Shota Mala Bofapa pani nania KNU vice chairman lun Pido no shi pora sein hi aupazo kani aruang hi Mesot Thek Sabang than mola September ni riat khan William ania KNU mun pakhata sipai hawin ursun takin voina hun serhi an mangani Major General Shopil Sein hian anupui no sei ale afate pali le atute akal sanani anukhar nan di dei chungchanga Myanmar mi zonu thuzi hi en chiarte ang di dei puanani chunga kan ti tur poimo di dei an puanga an ti meu chuan keini ang tu chung nungol tamjok chuan di dei omzia hria kan lo om meu le ta peklo nuwalai pakhat chuan di dei chu do ti na nia di dei ti chu indoni ti na ani mai lo matia Playrol pakhat chuan di dei ti chu Valentine's Day lam toy ania in ngai zong ho ni big soinan an manga February ni sompalia an mang thin sia kumin churam chung boina le COVID-19 hria wangin an du thu sam anga mang theian tlem awangin September ni saria an sonaniang atia tlangwa senior pakhat Bible school kai to saptong thiam tak niom takhian ti hian di dei om zieron soifia di dei ti chu Doomsday lam toyania hun nu nunga ni nu nunga mithale misual indona lo thleng tur soina nia atu ve lam point ne na chan ngei jok tuma in be na ni ania ro rel an ma chonang atia chu ti ani chuan tun hi hun nu nunga lo thleng ani ma na chun lama nung hi zana thi thu theya zanina nungpo naktu ka nunga tuk tho tur om to lo thei bokani chu wang chon in pe renga ngai ni di dei om zia chu mi pathum ten an hril fiana chu adik vekin ka ring rungata
keiniang mi moltan chuan kan ram boina wang hian cha kha in leikhol vutvuta inral ring mai lovin ram chung boina alo felwat theinan le nunna chan anom to lo nan engkim ti thei pathian hne na itong tryang u ole khati zong kha barma chanchin thar kan puan theite chu ania mizo official channel thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawai chunga kan lo me